Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, husu ba ministériu hotu atu labele taka informasaun ba média sira. Vise-Ministru Adérito Hugo da Costa hato'o asuntu ne'e iha nia diskursu iha reuniaun koordenasaun ho Diretór Jerál no Diretór Nasionál sira iha kada ministériu, kinta-feira loron 11 fulan Jullu tinan 2024, iha Sentru Kulturál Indonézia Caicoli, Dili, kinta-feira ne'e. Governante ne'e husu ba ministériu hotu atu labele taka informasaun ka bandu jornalista sira asesu informasaun, tanba iha Konstituisaun RDTL garantia ona kona-ba liberdade imprensa. Nia hato'o asuntu ne'e liga ho Ministériu Saúde, ne'ebé bandu Hospital Nasionál Guido Valadares atu labele fó informasaun ba média sira. Tuir loloos ne'e, fó agradese ba jornalista sira ba sira-nia kobertura, oportunidade gratuita, instituisaun la selu sentavu ida ba jornalista sira. Mak labele impede sira, i labele taka informasaun ba sira. Tenke fó informasaun loloos. Parlamentu sira kuaze hanesan ho jornalista sira. Inklui jornalista. Mós labele bandu sira tanba ita-nia Konstituisaun hatete katak Estadu garante liberdade da imprensa. Sé mak fó informasaun falsu, ne'e viola direitu públiku nian atu hatene informasaun loloos. Entaun, ne'e mak Ministériu Saúde, famozu loos, fulan hirak liubá dehan bandu Hospital Nasionál Guido Valadares labele fó informasaun ba média, ne'e labele. Imi halo servisu, imi sorte loos tanba média bá halo kobertura. Tuir loos espasu ida ke la sosa ho sentavu ida para ko'alia ho média sobre imi-nia dezempeñu, blá, blá, blá. Entaun tenke hapara, bandu média atu asesu. Labele. Se jornalista badinas bá besik imi-nia fatin, favór ida, ida-ne'e oportunidade grátis loos. Imi-nia kosar la sai atu mai buka jornalista sira halo press conference, sira halo sai. Ou komunikadu de imprensa. Sira bá rasik. Ke tuir loos imi agradese, apresia tanba sira bá buka imi. Atu hatete saida mak imi hatene loos. Loos kontráriu. Loos kontráriu, kontraprodutivu, loos saida mak papél jornalista nian. Ne'ebé señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun, señór Primeiru-Ministru sempre husu nia kada kuarta-feira, sempre, "Ei, nusá, nusá, nusá papél média nian?" Ne'ebé, aleinde Ministru Asuntu, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Gabinete Asuntu Parlamentár halo servisu ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun mós iha papél importante, iha espasu sira ne'ebé ke Sekretáriu Estadu halo, através da TVTL, através da TATOP. Kuandu señór ministru sira, diretór sira, por favór, fó informasaun, informasaun de detalle, porque sira bele uza kanál sira ne'e hodi divulga informasaun. Mas ne'e mós nafatin resposta, señór Sekretáriu Estadu bele pronunsia ba turma sira. Mas resposta dala ruma mínimu, informasaun dala ruma la kompletu, la detalle. Tanba sira tékniku sira la fornese informasaun di'ak, korreta ba governante sira ou. Nia mós husu ba média sira atu fó informasaun ne'ebé loos, klaru no kredivel ba públiku, no sé mak fó informasaun falsu, ne'e viola direitu públiku nian atu hatene informasaun ho loloos. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.